Ha? Ang tini nukjakna nangma karon wngkha omo hai kubui kok je 16 tarik December jotono nukkhwna norokbo chwngbo nugwi kha khamjak. Tini chini ha malik bono tangwi tini dagana nangkha, aboni twi ang nukjak hinwi tongmani, haiphano bwkha kostoni bisingo chwng tini nukjakna nangkha. Tamni karonwi bono hwnkhe je chini bubagrano omo tini dagarna nangkha. Bo tamni dagarjak? Nini ani thwilangni langmano bo naisigwi chini ba bukung bara chini 19 dophani bagwi bo yapri samani bisingo tini bo tamni dagarjak nang? Patal Kanya bo sabo? Bo anse porjak phano wngthung, anse sijak phano wngthung. Nini simani karon tini tam nukha? Buino dagarnani ba buino bunani. Abda bini simani ba lukuno ba chini ST ba 19 dopha jatino bukung barano tini bini amda yapri. Bini amo 100% 100 bul. Ang bagan malik titwi, ang tangwi dagarjak nang? Ang bagan malik, ang tini bagan malik. Tangwi ang mukti kongna nang? Bo thamok da mano ang mukti kongmani tabuk? Thamok da mano bo Patal Kanya bo thamok da mano? Tangwi tini bubagra bini bwskango bono bini bwskang mukti kongna nang? Bo aswk se sijak hwnkhe bo bo dunia tongkha sa? Bo bo dunia tongkha? Nini development tei nono kun thaisa kun ekta rwkha? Nini development tei bo kwrwi akuni kun ekta bak da mankha? Bo aswk hamjak hwnkhe chini je bukung bara hamjak hwnkhe bini hamjak lama tamo kha? Pura khai bwtharnani lam da? Bini kok mate chwng tini yang yang ongkhor mala khumu. Dwrwk dwrwk tan sujagwi. Kenjo chwng a karna hwno chongma hai. Bubagra tamo kokno sa thang. Ek hinkhe je ek na bwle nukhungno naidi. Hi sangnai wale musulka nukhung, nukhung kwrwi. Mari bojo kwrwi thangna dunia nukhungo. Sembo a jaga him tongmala sa. Bo tamni si himkha. Ang patini twi bo kwrwi, ugo bo kwrwi. Jatini twi hamjakmani jaga ang sana muchungo. Hwnkhe nwng aswk si sio hwnkhe, nwng tini tamo kha? Nwng tini tamo kha sadi? Nwng tini tamo kha hwno? Bubagrani jaga nwng hwnkhe bo chwngno bwthar khibi lasa miya nono. Nono 1 second nangya. Bubagra nono miya no bwthar khibi mano. Nini o hamjakmung naisilmung jaga hwnkha. Fajil bwrwi. Nwng bo twi patal phuta. Nwng bo duniani. Bubagrani jaga to hwnjani kok sai tong. Parda khaimano. O, ang kwma jaga naikha. Nwng Bangladesh go back hwno. Nwng o asok mata siro khong lai di. Nwng khoroksa kwthang de phirokno. Pahar pahar pinwi mendra nwng tama kha ta. Nwng da Patal Kanya, nwng da jati no nanya, nwng bwthana si lama himri tongmani suna. Nono le thwi thangmana, nini mwkhang bo nangnani muchungya. Ang jeswng sitra pa nangthung. Sitra ni na som o ko thangya abo. Sara dunia pekhagwi tongo tabuk. Nwng le lachi nunggu, nwng le lachi sari. Bo se bukung bara nanya, ST na nanya pho. Nwng ST na nanya, nwng tini tang kutukjak, nwng chinta khaikha, nwng khe khaikha sadi chinta. Fajil bwrwi. Nwng tei Patal Kanya no, 1 second nangya bubagra. Tini kwna kwmari mano. Nini hai naisilmung jaga thangkha, bo naisilaya. Bini hamjakmung tamo, thamsa nai. Nwng o kok satro, chigima soro tongkha aphuru. Nwng aphuru thwi da tong, thwiwi, thwi da tong. Nwng aphuru kok twi semya da. Nini aswk power tong hwnkhe. Nwng tangwi aphuru ongkhor maya thang aro. Aphuru thwi da tong nwng thuo. Aphuru tangwi kok twi semya nwng. Thwi da tong hwno. Saka tai kok kwma tong. Bwkha phatina naio. Bubagra miya muktwi chop chop. Nini bwsani twi de nasa kap khna, tei kap khna sadi nwng. Sara chini bukung barna bagwi bo kabo. Nwng chinta khai tang kap. Tangwi bo tini muktwi kongna na. Nini bagwi. Patal Kanya ni bagwi kangna, muktwi kongna mo. Bo tang tini khulumna. Nwng bono khulumnani 100% no, 100% nwng bono khulumnani odhikar tongo. Bo tang nono khulumna. hamjakmani bisingo se. Nwng tei batal khainai bo tini khna kwmarwi mano. Hajil bwrwi. Nini a koi khamtamo kirijano khamtamo da wansukno abo srapsani hwno. Nini a party off khaidi. Mani hwnkhe nini bongso ponjak ma.